Jabe Kinscialé. Tá clog imithe siar bud a chluig, mar se ceann sin mé níos fuide agus a lá níos ceara. Ach ní drochród sin maiall smáilumsa eiste go leor an dhéomhre. Ní hinarrá go mé me go bhhéna gghear an dhéomhre bhléon ar fad. Ach nó go mailim choirt faoin dhéomhre, ní mailim na gáil na stairimechaí. Well, ní annar de smés a chafaú tú tríomhiste agus le mu cinn jazz téite agus nach ní manna litachas agus mar bhfuil é chuineat an eile nó ar a mórthaid nó mar a gananta bheith náte cinint ach ceas múte sin ní te róhanna. Ach rud a heann slumsa faoin dhéomhre as ná an dorachtas nar tal doracha lua na mai má siúlaid le sunnaí má haidín beg. Agus chuir gás go te beidir leise cú nó séachlog sa tróna. Bontaiste bhainn sa lei sin I móthairimsa na gotainna na réalta go dhéceal. Chafaid go bhfuil an spéid gláán a ré go bhfuil a téir gláán. Is féidir na réalta go dhéceal. Is síomhfuil an sin. Is síomh go machchas siúil agus figad na réalta go agus Jetta is minic stoppan na siúil agus bheann suas beidir le chúd nómad nó le coppla nómad. Láin teidir beidir mean le genúmad. Maic an coppla shooting star mar a dheara bhít ag glóte ceart agus cabhfuil ontáid decha de ména má siúil beidir bud a chluig beidir bheith an scóra cup. A tinínta eile nach bheith cin éceán. Ach is síomhfuil mai sin. As beidir go bin rud nach gaoinach mór an daoine beidir níle samach. Sin rud a cinn teann slumsa réchaí. As mar rá ní bhéin gghear an dhéomhre a bhléon ar fad. Ach te an rud céan rá fin saora. Ní bhéin gghear saora bhléon ar fad. Ní samtar ginn sart mí nádrach má sé geall gan bhbliain. Was at smáilumsa na te ar dorach ar bheith coppla mí. Agus is teis nó le cí ar bhealach a léigh an freisin. Sta be go rud nádrachán. Teachas ar an éin I bhí freisin beidir nach míte chu gníomhioch nó narid funineh nó. Beidir go mí nach beidir nach míon bailach an éirid nó bhfuil rud a cinteán sart gan nád sart am le cí am le mac na bhíon agus. Go ra beidir sart. Ach freisin mar eile nach ar na suir fanmuid go leor straintsearí, torasóirí teach in na suir mar se bí mu deanfríoch bí mu príoch agus grúcach sa saora agus nílis cin méid duine hagans. Is rud má mal brandmuid go mór ar torasóireacht ar thorasóireacht mar Ileán. Ach ag an am céanna háirtar an tam sin go bhléin níos na báid a stúlinn be sé de críoch nó go gaiirit. Tá sé go jazz sus a bheith coppla mí ar é a chuí. Agus sus ón na straintsearí ach ní le rá nach mé mu an aonrad go leor daoine. Is am freisin in seo le bheith an rudaí a dionne nach mé an sa saoir bell ní bheith an ámat. Mar húplan an pádhfuil se níos a mé an seanna lá a dhéomhre. Lá a táras dheacham rá ach tá maion inis. Tá chu saoran na gcónaí bheith a tára gon saora. Smáilm na puns sin. Sart seafateach ach sin ceama tá cheappa. Bhí muid breanúir méhéanagus má bhean Rebecca bhreanamid ar sconan eile teachtanseo. Tantar I gceann na Woman of the Hour agus staigar sort cinál rud scánrúil. Bhfuil cinse sconan scánrúil maiall tá bunaí ar rud a hála. Go minic sin rud a sméasa tá go leor gan na sconain rudí ar compta tá faoi má tá sort spirit nó taimhsí nó rudí mar sinna bí ar seafateach sort. Ach
úsad má tan bh scáú me teanta go más í ach an rud tá start scáúil faoi seo ná te buí ar fír scéil hálan na rudí seo. Si Anna Kendrick an príomh aisteir agus si an príomh sin stúró be chamrá freisin chamáil bhena príomh aisteir. Mar se as sin si sár jab. Well, ní dhéaran go bh rud roi, ní bha se frosta nó ééis go bheith a stúró chamáil a bheith aisteir. Tíar go ben rud dain Jackar le duna agus thurin marcádaí mai ar sin agus an gona sconan na hén go má sé Daniel Zovato sin an taisteir eile agus bhí sé sin thcín freisin mar chuine ufaachrá an na strácha le ach bhí sé John an páirt bhí sé anmhas a báirt camerará bhecha uafachan ar ráinteach récha iris ní mé gur nimachrá ach se thurin mé is beidir 7.5 Tá me 7.5 gus de bholaine agus tá sé níos fearna chuidir smó go seafaidún ar Netflix mar se bholain Woman of the Hour. Rééis rud a cinn suirt dorchanú trúm mar sin tá se go jazz spenna rud a cinint éadrom nó níos éadrime agus sé rud vins muidir brandhhair stoi le copa seachtain a réich I beidir tína ceir go seach ní fiú ach sé na Malcolm in the Middle. Bhíoch muid brandhhair bhil bhíoch sé brandhhair sinna me beg agus heine seach go mórla mai gná bhí sé intach anmharúil. Is ní mé gur nimachráach sean an bonus leis na gohfuil Gadain tá máid agus air hall agus loas is sin tá Francis Malcolm Rees agus Dewey mar se sin sin cearach agus tá sé éadrom barúil scéifta go má agus tá cum cin níos a tú be se go má tá rudaí an na bhíimis má fáiste I brandhfuir má écoir má fáiste. Honnig má rudaí ce me gur an bhhar má fáist a chunis má chuinna fásta brandhfuir tugam faoi dear rudaí eile beidir dearchan na tuismóirí agus rudaí mar sin mar se cum cin níos a tú tá má ceappa gúte go má go cholachaine agus tá sé éadrom ní teráid a freisin beidir finúmad na mar sin. Tá go bute Disney Plus gan nás mí muidir brandhaireach Tá cin si go féidir brandhir. Bhíoh sé ar tilí freisin ach má a Disney agaí nó si solá rudí le brandhir ruding ar éadrom. Tá seo episód san ní mé go ddíra cimméid ach tíar bhfuil le ar céad chuig an ar bhá chéad episód i dúmh mar se tá muidir brandhir níos le mí agus tá nach muideach le bell a ríd na rudí le. Mar se gaiide agus éadrom agus teach sa taréis benna rud cinn trúm agus mai marrá tá suirt nes dúní sinne suirt brandhhair tugann tú faoi dear a rudaí mar se Malcolm the Middle bholainn go móra agus thuintse beidir na dhéiste go Malcolm the Middle tam sé potéintach ceangan na sránaí sáir sin riamh camará agus sé Bryan Cranston hall sin air na air de sa gláán a sinne mata Breaking Bad feici agaí sin get Walter White tas aisteir ítach aisteir anmha go seo aisteach go leir na heisteir eile ní féidir cuiine an aisteir eile na letóga agus as lós ach ní samú te feici bhacha man éon deile beidir go bhacach ní ar an ghfuil ní raidir op chomá le Bryan Cranston tá Bryan Cranston th cín agus bhí sé Breaking Bad mar dús me scrá rud a eile freisin go leir sconáin is tíanta óchain. Bhín Frankie Muniz sinne an taisteir Malcolm the Middle agus was go a hé nach forma máach sin a te a báthúileach. Ní sé me an eisteach ní smó ach bín se tomaint go NASCAR sin cumartas cáir
stein Formula 1 ó cinál mar sin nach America agus beidir tá go fórt. Nach sin simúl. Ní cheap sin go teoach imagine ítas cear choir na bhacha man éon ruil Tá mai ceappa chaní me coppla sconaí film chuoineach le just gar bh scóir blianachan. Mar se ní sam ball nach má leis bheith gaiisteach nó na raide leis nó cead a héach sin bhí teis na leanta sin na leanta seach am rá. Nó sin barúil Frankie Moon is Ford mai ceap mar se bit Thomas go Ford. Mar se bhfuil fe lého ach ceappa go mar se níos ruúte bheith dáisteúir maiil Nís nach le gur caiint timpistí droch timpistí ceart a NASCAR tomatena is go mar sin mar se níos am bharlam hain bheith gaiisteach a réir tas me méid sin. Rud a chuann sa cantal ormsa mar gailge is óchas natáigh le gailge na golódaine le tásam bute le ná na gona mar a sáit go dhéile. Na úsan teat seo béile le fogla béile nar nach gá chuirte nach antalarmsa. Nus tunam héin sin is sa ríist sa gás mar húpla dearm stoi e-mail a náis réfost. A dearm réfost na sa ríist sin nach is at fogla nócha mar sin tíigem sin na computer a náit réimhire nó baiscil náit rothar. Hicin hain fred náit cusnóir. Hicin hain rudaí mar sin tas a tain ach na vín daine rá rudínus mar húpla but náit ach. Náit a charrá cé ach rá chuite sin nach antalar. Well done. Náit maisib, thar cí na fáin si par cí. Go má, tib duna go má. Well done. Chluisim golóir daine rá sin. Ceanna just. sé bhí mu tuna go just chuirte sin nach talar. Níos am cin fá ach tá teir ceam go teannas virus sart tas an duine bháin rá a tin cear daile be bert na túra rá agus thuéis beidir blian nó hó nó mar sin chear daile tan bhaile ar fad nó tiile ar fad be nach rá. Níos amach táráin am sais nar nach gá tas nar tá focaláán hána héine nús ach náit but nó rudaí mar sin tá mai chéinte goil focail an fris nach sin teach nudaí hesan sa má chumsach tá mai céinte bhfuil a bhd níos bú. As ru eile tas ar simúil chumsa freisin go leir daine bínt se de teo bit a cúide i méla náit bheith cúrin a héilge. Chumsa te sin áneiste go teoach. Te chluisteam go leir daine sa leanáin agus chuma deamas Conamara a freisin. Nair te de cúide as áard cúrin te de méla. Ní hiigim cifá sin tá charrá céan le tíireach bheith cúrin a héilge ní sam. Ach chuinte sin sa cantalarm sat. Nó chuinte cantar mar táráte maiall nar nach gá tas ní focla nócha ní focla tas te compta tas rudí compta tá focláán ná nósa de náit focla bhíánna riamh. Ní sam a chu récha se níl sam sin deach rud a cinn chuirn cantalarm mar récha. Clufa haine sim sa go mór na as na me beg well ní funa sin nach soscatí beidir chúbhlénach an beidir nó mar sin ní bhéin amartí riamh as Scrabble is síbhlam Scrabble I méla agus nailge. Is as muom a bhein agus is síbhil op sin lug Scrabble is ma bhein ionintach maige sí wefans. Chud is smú gan am ach bufim héin cáhar fánach agus choláin eile is sa ríist ach staid má bhein in is fearr sí wefans is minicítearn. Ach is síbhil ma cé nach muffin me bí me gúnaí sean rud fao Scrabble na bitú fólam rud a gint nó a gúnaí
fólm tú focail. But chohfuil immert me fólmím focail nó agus smáile mar sin faoi, especially ní léon gáil battery nó ní léon ní gáte charge a nain rud chfaúil solas coineál nó rud a bit. Bet an anmart séintach agus go hundúil se an clufa bháin beidir leabhar nó chaid nómad dearmid chaid tearin na siar ach go chuine nachhfuil as na siar beidir cearacha nómad nó dahad nómad. nó mar sin, thar sin agus sé síbla mar chlufa ach tá ceappa gur má fáil níos fearr ach ní nusú a ben ní bhór emmert rééisanta minic ach ní immermeach faoin ólaigh agus nach chuid bach cuairteir tuismarí sláán má bhean agus immer muide teáin níos a ríis de freisin a bhhail mimmert níos minicí me teintach mar chlufa agus cluf eile sin tá ionintach má a heinstam sa go mór na cáfáine. Nís tá cáfáine tá sé sin us bheith Channels darts mar a bín chlár ar a mála agus bín crú ar 8 ó 10 agus tá cean amháin bím éhir a héin i ceanna le bhir a dó agus sus go dtí 3 agus 3 bhín sa lár sé 3 stoi mé le rá i Maryland nó maithintúir darts stáim bullseye an ifir TJ sin ceanna slóchfara. Is eisteach leir sin ceanna réochte ceanna frusta freisin me go nádrocht má ceappa cain tú an fáine sort a lár an chlár. Mar sé sin clufeile taintach meil tá tú ná rud a détaidir na i chéchan ag G-Cade. Agus duna mu sin is a ríist ach tá Rebecca tá sé aintach ag darts mar ús muid rialachaí darts agus sé sin má hang tú catú chuile céad díireach agus má hang tú chuir gás tá dhéáil go dtí céad ach tá tú níl sam 9 mar húpla agus tá ggéar a cúg áil nó 3 agus 2 áil agus má hang tú 6, 8 nó 3 nó 2 nó 5 ihir tá ní smúna cúg cáile tún round sin. Ní cháile an clufe ach tú catú betú gá tú ráisi nach a cúg a sin betur sin seans chun den eile níos an gíáilge teireach an mé a bust mar sé rud a dearan sair Rebecca don't bust yourself, don't burst yourself. Ach sin chlufa freisin fáinní. Éis ar nó Scrabble ní heastain éon battery nó charger na éon mar sin. Agus tá sé fellú nach go tholáhanna smininic Jimmer mis couple clufis bheith bhfuil go le chábhach le nach caite. Mar sé tá scéán tá caite bheith go má tá rudbeg á a gceist freisin ach beidir 6 fan géad bheith go má scéile bheit as beidir 10 fan géad á ach fullin go móra cáfáinní. Ba bhhailm buchas chhlacha le chalahanna hasa má leannacht ar Spotify agus ar YouTube agus tásúlam agus a déist freisin am ceach marrá. As tásúlam go hána sé le mail is rud bhí mé ar dionnar le a couple bliain is go háir teach tás a go minic chuoine rud as ceappa go bin smuoine má ach rud eile i dionna as tá te am freisin tá má luachfar mar se tá má sásta goil ar leid chaipsóid an tá na sé réchas. Ba bhhailm rud leanúnach más féidirlumm ceanan na bhuairsa teachtain más féidirlumm agus sé tá má bhuaach go choláin na hosa má leanat agus i déist leis freisin agus sé tá san go daine an episód ifir a dó freisin le agus má tain moltaí
a go freisin má tain rud a bhaileb go bléfach me faoin ghailge nó soil bheith an áran in siar nó mar chaint nó fibicin rud níle sam fibicimte bhfuil simú. Be sibh ná an coppla trocht nó camartágal má Instagram nó mar TikTok nó YouTube. Sné mar se slán go fóil.